Hej, mamy okres przedświąteczny. W polskich rozgłośniach radiowych króluje piosenka Last Christmas. Tymczasem w Irlandii i w Wielkiej Brytanii od prawie 40 lat numerem 1 jest kompozycja stworzona przez zespół grający celtycką odmianę punka. Opowiem Wam dzisiaj o utworze Fairy Tale of New York zespołu The Pogues. To będzie krótki odcinek, bo krótki jest też żywot piosenek świątecznych. Oczywiście te najlepsze powracają regularnie w każdym roku na początku grudnia. Powinniśmy co prawda być w Irlandii lub w Nowym Jorku, ale pomysł tego filmu narodził się spontanicznie, dlatego celtycki klimat stworzymy sobie we Wrocławiu. Irlandzko-angielski zespół The Pogues powstał w 1982 roku w Londynie i początkowo z języka gaelickiego nazywał się Pog Mahon. Ten zwrot występuje w słynnej powieści Jamesa Joyce'a Ulysses i w wolnym tłumaczeniu oznacza pocałuj mnie w dupę. W swojej grze łączyli punka z muzyką celtycką, ale instrumentalnie wzbogacili ją również m.in. o akordeon. Na czele kapeli stał bardzo charyzmatyczny Shane MacGowan. Zespół bardzo szybko zaistniał na Wyspach. W 1984 roku supportowali nawet The Clash. Żeby zaistnieć w mediach, trzeba było zmienić nazwę. The Pogues właściwie nic nie znaczy, no i nikt się już nie czepiał. Ich pierwsze 2 płyty studyjne zostały bardzo dobrze przyjęte. Pojawiły się szlagiery jak Sally McLennan i Dirty Old Town. Zespół koncertował przy coraz liczniejszej publiczności, a alkoholowo-narkotyczne ekscesy Shane'a były raczej magnesem niż problemem. Tym bardziej, że wokalista pisał naprawdę świetne teksty. Jak mówił MacGowan, w połowie lat 80. Elvis Costello, producent drugiej płyty The Pogues, założył się z nim, że ten nie zdoła napisać piosenki świątecznej, która dodatkowo byłaby duetem. Shane wziął sobie ten zakład do serca i zaczął rozmyślać nad utworem. W pisaniu i komponowaniu pomagał mu inny muzyk zespołu, Jem Finer. Początkowo słowa piosenki nie wychodziły poza Irlandię, ale Finer przeczytał książkę Jamesa Patricka Donlevy'ego o irlandzkim emigrancie w Ameryce. Powieść nazywała się A Fairy Tale of New York i zainspirowała muzyków do tytułu utworu. Przełomem okazały się koncerty The Pogues w Nowym Jorku w 1986 roku. Zespół zachwycił się miastem i tu postanowił osadzić historię utworu. Przy okazji muzycy zaprzyjaźnili się z aktorem Mattem Dillonem, który był fanem ich twórczości. Problemy zaczęły się, kiedy piosenkę trzeba było nagrać w studiu. MacGowan miał ją śpiewać w duecie z basistką zespołu Kate O'Riordan, ale ta niespodziewanie ogłosiła swoje odejście. Niestety razem z nią odszedł również producent Elvis Costello i zespół został na lodzie. Jednak na krótko, bo nowym producentem został Steve Lillywhite, odpowiedzialny za sukces 3 pierwszych albumów U2. On od razu dostrzegł potencjał nowego utworu. Brakowało tylko żeńskiego głosu, bo partie MacGowana były właściwie gotowe. Producent Steve Lillywhite, nie konsultując tego z zespołem, postanowił powierzyć żeńską część utworu swojej ówczesnej żonie Christine McCall. Najpierw nagrał jej partię w studiu, a dopiero później zaprezentował to muzykom. Byli zachwyceni. Zresztą posłuchajcie. Queen of New York City. When the band finished playing, they held out for more. Sinatra was swinging, all the junk they were singing. We kissed on the corner, then danced through the night. W takim zestawieniu kompozycję nagrano. Stworzony został także teledysk, oczywiście w Nowym Jorku. Oprócz zespołu i Christine McCall wystąpił tam wspomniany wcześniej aktor Matt Dillon. 23 listopada 1987 roku singiel Fairy Tale of New York miał swoją premierę i okazał się gigantycznym sukcesem, największym w historii zespołu. Drugie miejsce w Wielkiej Brytanii i oczywiście pierwsze w Irlandii. Sama piosenka jest zupełnie inna niż słodkie ballady świąteczne. Mamy tu spokojny nastrój, który z czasem zostaje zastąpiony kłótnią małżeńską i wzajemnymi pretensjami. Ten brak oderwania od rzeczywistości był siłą tego utworu. Dodatkowo bardzo identyfikowali się z nim Irlandczycy. Większość irlandzkich rodzin miała emigrantów w Stanach Zjednoczonych, ale nie każdy zrealizował tam swoje marzenia. No i co istotne, dla kochających puby Irlandczyków, w
W tym utworze jest również alkohol. Na świecie mówi się, że Irlandczycy dużo piją, a z polskiego punktu widzenia raczej normalnie. Slancie. Skoro alkohol i kłótnia, to bardzo często także wulgarne wyzwiska. Nie zabrakło ich w piosence. Trzeba przyznać, że jest naprawdę ostro. Jednych to szokowało, ale z drugiej strony wpłynęło na atrakcyjność singla. You're a bum, you're a punk, you're an old slut and joker, and they're almost dead on a trip in that bed. You scumbag, you maggot, you cheap, lousy faggot, happy Christmas, you're outside, my God, it's our love. W myśl zasady wybacz, zapomnij i żyj dalej, zwaśniona para pod koniec utworu zdecydowanie spuszcza z tonu, co może zwiastować pogodzenie się. Jednak wulgaryzmy i wyzwiska użyte w utworze były przedmiotem dyskusji na Wyspach. Problemem były zwłaszcza występy na żywo. Stacje telewizyjne i radiowe często prosiły o zmianę tekstu. Tak jak mówiłem na początku, jest to ulubiony utwór świąteczny mieszkańców Irlandii i Wielkiej Brytanii. Na przestrzeni lat The Pogues lub sam Shane MacGowan wykonywali go koncertowo także z innymi wokalistkami. Były to m.in. Sinead O'Connor i Katie Melua. Niestety święta w roku 2023 będą pierwszymi, kiedy nie ma już zarówno Kirsty McCall, jak i Shane'a MacGowana. Kirsty McCall zginęła tragicznie w 2000 roku podczas wakacji w Meksyku. Później latami toczyła się batalia sądowa mająca na celu pociągnięcie do odpowiedzialności osób winnych jej śmierci. Natomiast 30 listopada 2023 roku po długiej chorobie umarł Shane MacGowan. 25 grudnia obchodziłby swoje 66. urodziny. Irlandzki prezydent Michael Higgins powiedział o nim: urodził się w Boże Narodzenie i być może istniało jakieś przeznaczenie, które skłoniło Shane'a do napisania Fairy Tale of New York, którego ponadczasowa jakość z pewnością oznacza, że będzie ona słuchana w każde Boże Narodzenie przez następne stulecie lub dłużej. Właśnie ten ponadczasowy utwór na jego pogrzebie wykonali muzycy The Pogues, a także Glenn Hansard i Liza O'Neill. When the band finished playing, they hauled out for more. Tonight you were swinging, all the drums they were singing. They kissed on the corner, they danced through the night. And the boys in the NYPD choir were singing Galway Bay. And the bells were ringing out for Christmas Day. A my będziemy się już z Wami żegnać. Niech te święta będą dla Was spokojnym, rodzinnym czasem, bez kłótni, ale niech nie zabraknie również irlandzkiej energii i radości. Wesołych świąt!